Pini abang ke neli nanglitum aphan voreng avarsai aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon ikpo lapen nanglitum kaike ason labangso video alongsi details alam abang ke chini pon ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe pu ketok arjan doji, halabangso adim nanglitum ber ik detnon. Lapen adung het sitame bell arjan theklong-ik, hadak sitame nanglitum ber ik detnon. Lapen nanglitum jongsi ninghang pulote WhatsApp group ta do. WhatsApp group nanglitum labangso video description along sitame link abang long pon ikpo, labangso link along berlote nanglitum direct WhatsApp group along nang join ikphit melo. Tangte pini labangso avoreng avarsai aputhak le pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Pen non chethan pon lonang SSC CGL Recruitment 2023 Combined Graduate Level Examination aputhak lapen Staff Selection Commission lo SSC lapen last date dak 3 May 2023 lapen Staff Selection Commission mate SSC ahin pen sitame dak notification release ponlo Combined Graduate Level Examination aphan, lasi dak kadokave pen 7500 an Group B lapen Group C a-post dak paklang pon iklo. Kaprek a-ministry lapen department organization ahin pen sitame, lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum online apply dunji te apply dun iknon. Lapen non dak ingson sonni dak chelang pon lonang lapen chethan pon lonang. SSC CGL Recruitment 2023 labangso aputhak. Lapen aphrangsi nanglitum dak thek pon long ikpo screen along name of post abangke number 1 along Assistant Audit Officer do, labangke ministry abangke lake Indian Audit Accounts Department under CNAG. Lapen age limit dak 18 pen 30, lapen number 2 along Assistant Account Officer, dak la department labangke ministry Indian Audit Accounts Department under CNAG. Age limit dak ingsivet lo 18 to 30, lapen number 3 along abang Assistant Section Officer do, lata ministry labangke department abang Central Secretariat Service lo, lapen puthot ladak lang pon lonang. Age abang labangke 20 pen 30 years angbong malom, lapen number 4 along nanglitum thek pon long ikpo, number 4 along abangke Assistant Section Officer labang ta ministry Intelligence Bureau, lapen dak ke nanglitum 18 pen 30 malom an arta, lapen number 5 along abangke Assistant Section Officer, labangke railway ahin department lo, ministry abangke railway lo, lapen age limit dak 20 pen 30, lapen number 6 along abang ta Assistant Section Officer, dak ta External Affairs Department, lapen age abangke dak 20 pen 30 years, lapen number 7 along Assistant Section Officer, dak department abang AFHQ, lapen age limit abang 20 pen 30. Number 8 along lason thakthak si Assistant Section Officer, dak Ministry Electronics lapen Information Technology, age limit 18 to 30, lapen 9 number along Assistant, dak department abangke other ministry department organization, lapen number 10 along abangke Assistant Section Officer, ministry labangke nanglitum other ministry department organization, lapen 18 pen 30 age limit, lapen number 11 along abangke Inspector of Income Tax, lapen number 12 along abangke Inspector CGST Central Excise, dak ta neli hala department lapen age limit abang neli dak nangthan pon pedet ikpo, lapen nanglitum lang iknon labangso video description along sitame neli labangso article a-link abang neli pi iklo, lapen neli non dak penang an do, labangso a-post dak do, lasi neli lason angton pen nangthan pon lapulote laso video abangke 10 minutes an kenangkokpo, lasi neli pathek pen nangthan pachini pon ikpo. Number 13 along Inspector, dak Preventative Officer aphan do, lapen 14 along Inspector, dak Examiner, lapen Assistant Appropriation Officer, Sub Inspector 16, 17 along Inspector Post, 18 along Assistant Section Officer, 19 along Executive Assistant, lapen Research Assistant, lapen number 21 along abang Divisional Accountant, number 22 along abang Sub Inspector, number 23 along Sub Inspector Junior Intelligence Officer, number 24 Junior Statistical Officer, JSO, lapen number 15 along Editor, lapen number 26 along ta Editor, lapen number 27 along ta Editor, lapen number 28 along Accountant, labangke department abang prekjam lo. Lapen puthot Accountant la ta Control General Accounts Department lo, lapen number 13 along Accountant Junior accountant, lason thakthak si dak penang an nanglitum thekpon long ikji. Lasi nanglitum langpon iknon, dak total approx dak 7500 an vacancies dak dopon. Lasi nanglitum langpon iknon la klardak pen jongsi apply dunji pulote. Lapen non eligibility criteria of SSC CGL requirement, dak age relation abang lasonlo, dak nanglitum la screen along thekpon longpo. Lapen educational qualification abang Group B post aphan abangke labang junior statistical officer mate bachelor degree ke-untang nangpo lapen in any subject, lapen 60% marks do nangji mathematics athu 12 standard level or bachelor degree in any subject with the statistics of the subject of degree level. Labang nanglitum langpon iknon, neliphan nanglitum nang-arju phre titi, education qualification ko-an ansi nangji ma pu nanglitum la video langle pin pen nanglitum kosonsi chini ikpo, la video nanglitum kecheng pen kejut an langlo pulote la ansi chini ikpo, education qualification kosonsi ke-apply nangji ma lahai hui anta nanglitum chini ikpo. Lapen all others ladak abangke kaprek abangke nanglitum langpon iknon, bachelor degree from recognized university of institute labang nangvekpo. Lapen Group C nanglitum lang iknon, Group C a-post aphan ko-an ansi dak kacharli angdeng kenangji ma, bachelor degree ke-untang nangpo, nanglitum dak langpon iknon. Details nanglitum dak thekpon long ikpo. Lapen application fee aputhak langpon lonang, application fee labangke general OBC atum aphan 100 rupees, lapen SC, ST, women, ex-servicemen atum aphan kangsi nangne. Lapen payment mode abangke debit card, credit card, SBI challan, SBI net banking, lapen exam center abangke lason North East, North Eastern region aphan abangke daksi piponlo, Itanagar along hala code abang 5001, Dibrugarh along, Guwahati, Jorhat, Silchar, Dimapur, Kohima, Shillong, Imphal, Churachandpur, apare Ukhrul, lapen Agartala, Aizawl, lahai alongsi exam center abang dopon ikpo, lapen nanglitum langpon iknon, ka-apply nangji abangke kadokave ta chini ta haipo, aphrang aphrang ka-apply abangphu abangphi atum do tahai, alanglitum chini ikpo, aphrangsi nanglitum labangso video description along sitame link long ikpo. Halabangso link along nanglitum ber pen aphrangsi login nangpo, login ji aphan nanglitum personal lapen education details lapen documents haihui nanglitum upload nangpo, lapen nanglitum la details angton abang nanglitum fill up ik nangpo la login det pen aphi. Lapen nanglitum la fee pi nangji pulote pi ik nangpo, nanglitum Google Pay, Paytm la ajat pen sitame nanglitum pi nangpo. Lapen kejutsi abangke nanglitum form abang submit nangpo, submit det pen aphi nanglitum print out ikdet nangpo application a-form abangke. Lapen last date dak kecheng a-date dak pen langpon lonang. Important dates of SSC CGL requirement nanglitum thekpon long ikpo. Starting of submission of online application 3rd April pensi dak chengponlo, lapen last date of submission online application 3rd May 2023 si last date lo, lapen date of SSC CGL Tier I examination dak July malomsi 2023 malomsi enponpo. Dates of Tier 2 examination CBE, diak CBE discretive paper Tier 3 atum abangke dak notice piponpelang. Lapen nanglitum labangso article along vanglo pulote nanglitum dak pen online application forms tame longpon ikpo, lapen advertisement details tame nanglitum longpon ikpo. Lapen nanglitum ninghang pulote WhatsApp group along join iknon, dak nanglitum YouTube along theklongle aphrang sita WhatsApp group along nanglitum longpon ikpo. Tangte pini a-video along abang la-anchot lo, lapen aphrang a-process abang ka-apply a-process abang neli nangpaklangpon ik thekthedetpo, athema la asapso nanglitum inut banghini atum chini ikpo, neli along laptop ba computer ave, lasi neli la mobile pen mate neli apply not, mobile pen sitame apply me sitame neli along abang mobile RAM kekom amatsi documents upload ahut problem det titi amatsi neli abangke apply ik-e. Lasi pini a-video along abang pading e ding hoilo, sitame nanglitum theklong ikpo lapen langlong ikpo, nanglitum video langmesen pulote share iknon, lapen labangso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote nanglitum subscribe iknon. Tangte pini a-video along abangke la-anchot lo. To change your